Tervist, head loengu kuulajad, käes on järjekordne aeg loenguks ja tänased teemad võiksid olla midagi taolist, nagu kindlustus, garantiid, pangakäendused, aga samuti ka emissioonide korraldamine ja võibolla kui lõpupoole jõuab siis ka selline nähtus nagu hoiuse sertifikaat, mis võiks olla kõik kokkuvõttes selline mõiste nagu pankade muud teenused. Sest ma olen rääkinud teile panga arveldustest, panga laenudest, panga hoiustest, kõigest sellest, millega pankasid traditsiooniliselt seostatakse, aga tegelikult on pankadel väga palju erinevaid teenuseid veel, mida võiks võtta sellise koleda termini alla kokku, nagu ma just ütlesin, pankade muud teenused, mida iganes seal all käsitleda ei või, millega pangad endale lisaraha teenivad ja mingiski mõttes oma klientidele lisaväärtust pakuvad, teevad klientide elu mugavamaks. Aga võibolla kõigepealt siis kindlustusest. Kindlustusajalugu on väga värvikas, kui me vaatame seoseid kindlustuse ja panganduse vahel, siis rahvusvaheliselt on olukord selline, et pigem kindlustusseltsid, suured kindlustusseltsid omavad suuri rahvusvahelisi pangakorporatsioone. Eestis loomulikult on vastupidi, Eestis kindlustustegevus on kas pangandusest eraldi seisev tegevus, see tähendab seda, et on kindlustusseltsid eraldi aktsiaseltsidena tegutsemas või ka nüüd võibolla tulevad siin esimesed kindlustusühistud, no mis ma siin liialdan, mitte esimesed kindlustusühistud, esimene kindlustusühistu, mida härra Tarmo Lääne, kes on eriti Vinske vend, eest veab ja kus on mitmed algatajad, asutajad, mitmed sajad asutajad ja algatajad, loodame, et sellest tuleb asja, see on niisugune väikene reklaami vahe põige, aga Eestis jah, nagu ma ütlesin, kindlustus ja pangandus on erinevate ettevõtete all, nad ei puutu väga palju kokku, et kui siis pangad omavad kindlustusvahendusettevõtteid või pensioni kindlustusega tegelevad ettevõtteid, aga kahjukindlustusega teps mitte ei tegele. No siit juba jõuamegi sellise asjani nagu jällegi teenuse liigitamine, kuidas liigitada kindlustusteenuseid. Mainisin siin kahjukindlustust, mainisin elukindlustust. See võikski olla siis põhimõtteliselt siukene esimene suurem lahknevus. Kindlustusturul on elukindlustusseltsid ja on kahjukindlustusseltsid ja tavaliselt nad omavahel kokku ei puutu. Isegi Eesti seadusandluses on lahku löödud need teenused. Elukindlustusseltsidele on omad nõuded ja kahjukindlustusseltsidele on teised nõuded. Aga kui me vaatame näiteks maailma, näiteks Jaapanit, kus on suured kindlustusseltsid, mis hoopis omavad pankasid, see tähendab seda, et pangad ei ole mitte kindlustusseltsid omanikud või kindlustustegevus ei ole pankade kõrvaltegevus, vaid pigem pangandus on kindlustuse kõrvaltegevus. Ja miks see niimoodi on? See on nii sellepärast, et kindlustus on ju veelgi õhulisem raha mõttes või rahasisalduse mõttes, kui on pangandus. No pangandus see on ka üks, noh, mõned ütlevad suur õhumüümine ja siin kodumaised pangandusklassikud on öelnud, et panganduse põhimõte on võimalikult palju sisse võtta ja võimalikult vähe välja anda. Selleks on ju ka järgjärgult üle mindud sularaha arveldustelt, sularahata arvelduse vormidele. See tähendab seda, et kartulikottides või rahakottides ei liigu raha mitte inimeste vahel või pankade vahel, vaid ta liigubki virtuaalselt arvelduskontode, keskpankade, arvelduskeskuste ja selliste asutuste vahendusel. Laenusid väljastatakse virtuaalse rahaga, kontorahaga, hoiuseid paigutatakse pankadesse kontorahaga. Sularaha on järjest vähem, aga see tähendab ka seda, et järjest vähem tuleb pangandussüsteemist mingisugust reaalset ollust, nimetame seda siis nii, välja anda ja järjest rohkem saab tegeleda virtuaalsete tehingutega, mis tähendab seda, et järjest rohkem saab kasvatada virtuaalset rahamassi ja selle pealt siis põhimõtteliselt teenida, sest eelmistest loengudest meenutades, rahal on ju hind ja see hind on väljendatud intressiga ja mida suurem on raha mass, seda suurem on intressi määra mõju sellele raha massile ja kui me korrutame raha massi ja intressi määra mingisugusel ajahetkel või ajaperioodil, siis sealt tulebki ju välja tegelikult see tulu, mida toodab
see raha mass raha omanikule ja raha omanik ei ole teps mitte hoiustaja, vaid raha omanik on siiski pangandussüsteem, keskpangandus, vaat sellised asutused. Aga tulles tagasi selle juurde, et kindlustus on veel suurem õhk, veel rohkem õhku täis, see on ju veel suurem lubadus, see tähendab seda, et kui sa paned virtuaalset raha panka, pangakonto peale, pangahoiuse peale, siis pangal on vähemalt see lubadus antud, et ühel hetkel, kui sa tahad seda virtuaalset raha välja võtta või ka seda virtuaalset raha vahetada füüsilise sularaha vastu, et siis pank peab seda teatud tingimustel võimaldama, no teatud tingimused, see tähendab seda, kas on tegemist arveldusarvega, siis ta peab muidugi kohe seda võimaldama, või on tegemist siis tähtajalise hoiusega, et siis ta peab tähtajal vähemalt võimaldama seda raha, kas siis sulas või kontorahana välja võtta. Nii et sellised asjad, aga kindlustuse puhul sa maksad raha kindlustusseltsile, see on siis ütleme see kindlustusmakse, olgu ta siis kodukindlustuse eest, kaskokindlustuse eest, mille iganes eest. Ja siis kindlustusselts, kui on kahju juhtum, hüvitab, kui see kahju juhtum vastab nendele lepingu tingimustele. Aga enamasti ju kahju juhtumeid ei ole ja põhimõtteliselt siis ka ei ole vaja kindlustusseltsil midagi hüvitada. Kõik see, mis on selles reaalses, olgu see siis virtuaalses või sularahavormis, rahas kindlustusseltsi kaukasse kogunenud, see sinna kaukasse ka jääb. Ja vot sellepärast, kui on tegemist väga suurte kindlustusseltsidega, siis loomulikult koguneb sinna kaukasse väga palju raha, see on põhimõtteliselt riskivaba raha. Ja loomulikult on vaja otsida neid kohti, kuhu seda raha maandada, sellepärast suured maailma kindlustusseltsid mitte ainult ei oma pankasid, vaid omavad ka suuri tööstusettevõtteid, olgu see metsatööstus, olgu see energeetika, olgu see mis iganes toiduaine tootmine, põllumajandus. Suured kindlustusseltsid rahvusvaheliselt kõike seda omavad, sest põhimõtteliselt raha ülejääk on küllaltki suur. Ja see viib mõtted selle peale, mis see kindlustus üldse on, kuidas see kindlustus on tekkinud. Ja tegelikult kindlustus on tekkinud ühistulisest tegevusest. Esialgne kindlustus oli ühistuline, see tähendab seda, et ei olnud sellised kindlustusaktsia seltsi nagu meil siin Eestis, kes oma kaukasse kuhugile koguvad midagi, vaid tegelikult tulekinnitus seltsid, kui siin nüüd sellist arhailist terminit kasutada, olid esimesed kindlustus seltsid ja need ei toiminud üldsegi mitte rahapõhiselt. Ma usun, et see oli ka nii siin Eesti ja Liivimaa aladel, aga panganduskindlustusõpikud räägivad Londonist näiteks, Inglismaast, kus ikka sageli ajaloost ju teame on toimunud tulekahjusid, kus terve linn on maha põlenud. Noh, on ju teised linnadki maha põlenud, aga lihtsalt panganduseõpikud toovad selle Londoni siin ilusti näiteks. Ja seal olid siis kokkulepped majaomanike vahel, kes olid siis paperile kõik alla kirjutanud ühisele lepingule, seda võis käsitleda siis tulekinnituse või tulekindlustuse seltsina, sellepärast ta ongi nagu selts, et selts viitab ju sellele, et ta ongi nagu kodanike vabatahtlik ühendus, umbes selline ühistu, mitte aktsiaselts, mitte mingisugune osaühing, mitte selline kasumiteenimise asutus, vaid just nimelt ta on selline selts, kodanike vabatahtlik ühendus ja tõesti ta oligi. Tulid näiteks siis need Londoni linna majaomanikud kokku, kirjutasid alla, et kui kellegil tule kahju tõttu, midagi juhtub majaga, näiteks majaga osaliselt või täielikult ära hävib, siis teised majaomanikud tulevad kokku, kes toob liiva, kes toob kruusa, kes toob kive, kes toob palke, kes toob värvi, kes annab oma hobuseid, kes annab oma vankreid ehitusmaterjali vedamiseks, kes annab oma sulaseid töömeestena maja üles ehitamiseks. Ja niimoodi ühisel jõul siis taastatakse hävinud majad ära. Ja niimoodi ta toimis või vähemalt idee järgi paperi peale panduna pidi toimima, aga õige pea ilmnesid seal need küsimused, et aga mis saab siis, kui põhimõtteliselt terve linn maha põleb, on ka ju sellised asju juhtunud ja on ka Londonis juhtunud ja on siin meil Eestis juhtunud. Kuidas terved linnad on maha põlenud ja on mujalgi. Ja kui kõikidel maha põleb, siis ei ole ju kellegil materjali, ei ole kellegil sulaseid anda teistele, endalegi jääb puudu, tööjõust ei ole midagi anda.
Ja siis nendel rasketel aegadel, kus siis tõesti väga suur osa majaomanike kannatasid kahju tagajärjel, siis sellised kokkulepped, kus siis kindlustus osamakseid rahaliselt või mingis muus üksses käega katsutavas vormis, kas või minu pärast palkides või kivides, ei kogutud, siis need lepped lihtsalt ei toiminud, sellepärast, et ressurssi selle kahju tekkimise hetkel ei olnud, et seda kindlustuslepingut siis täita. Ja sellepärast õige pea mindi üle rahalisele arveldusele, see tähendab seda, et sellised vastastikused kindlustusseltsid hakkasid koguma rahalisi makseid nende majaomanike käest, kes siis tahtsid ühteist kindlustada, noh oma siis maist vara. Ja põhimõtteliselt hakati ka siis kord kuus, kord aastas, kord kvartalis, kuidas kokku lepiti, raha koguma, tulenevalt sellest, kui palju see kindlustatav vara konkreetsele majaomanikule maksis, ühel oli suurem maja, teisel väiksem, kellel oli suurem maja, muidugi maksis rohkem ühisesse kassasse ja niimoodi neid vahendeid koguti ja kui nüüd mingisugused probleemid tekkisid, siis võeti sealt ühiskassasse raha ja osteti selle eest siis kive, palke, palgati voorimehed, palgati edaspidi juba, kui tekkisid autod, veoautod, töömehed, kes siis kõik need materjalid paika panid ja majad taastasid. Nii et sealt maalt kasvas välja siis see kaasaegne kindlustus ja loomulikult siin nägid ära ka ärimehed kasumiteenimise võimalust, et ei pea ju koguma ainult ühiskassasse, võib panna ka väikese, nagu öeldakse, rahvakeeli klotsi vahele, ehk taotleda mingisugust kasumit, väike kasumimarginaal juurde kindlustusmaksele, ilusasse vormi pakendada, näidata seda ära, et kõik on kuki-muki ja siis loomulikult ei pea seda teenust pakkuma ühistuliselt, võib pakkuda ka täiesti kasumiteenimise mõttes või vormis. Ja noh, eks siin Eestis ongi nagu näha, et kindlustusühistuid meil enam ei ole, kuigi vabariigil oli neid väga palju, neid oli kuskil kolmandik kõikidest kahjukindlustuse seltsidest või sellest kahjukindlustuse turumahust oli siis kindlustusühistute käes, ülejäänud olid kindlustuse aktsiaseltsid, peamiselt rahvusvahelised ühingud nagu siin Lloyds, mis tänapäevalgi rahvusvaheliselt tegutseb nii edasi. Noh, tänapäeval ei ole ühtegi kindlustusühistut, aga kui me vaatame maailma, siis loomulikult maailmas siiski, noh, kuna seda nõukogude perioodi ei ole ju enamikus maailmas vahel olnud, on vanast ajast peale ikkagi suured tugevad kindlustusühistud, mis tooni annavad Prantsusmaal, Saksamaal, üle poole kindlustusturust on ühistuline. Kuidas veel kindlustus on seotud pangandusega? Ta on seotud läbi intressi võtmise või intressi kujunemise. Et põhimõtteliselt, noh, eks tulekindlustusseltsid, see on võib-olla lähema ajaloo teema, kuigi ma usun, et võib-olla ka kiviajal olid mingisugused kokkulepped, et kuidas siis kogukonda ühiselt kaitsti ja ühiselt kindlustati, lihtsalt teadlased pole seda niimoodi uurinud ja süstematiseerinud ja õpikutesse pannud, et on võetud lihtsalt mingisugune punkt, kus on hakatud rääkima nendest tulekindlustusseltsidest, aga kindlustus oli ka merekaubanduses. Ja merekaubandus oli ainukene, ütleme siis, tegevusvaldkond finantsalal, kus kindlustuse võtmine, või ütleme siis, mitte kindlustuse, intressi võtmine oli lubatud ja intressi võeti siis sellepärast, et laeva lastid võisid mereteedel kaduma minna, olgu siis mereröövlite tõttu või tormi tõttu või mingite mereõnnetuste tõttu, kus laevad ümber läksid, põhja läksid, last ära varastati, ära kadus. Et need olid teatud, ütleme siis, tõenäosused seal, noh, mis tõenäosusega siis mereröövlid võisid tulla, noh, praktika käigus välja kujunenud ja tulenevalt sellest tõenäosusprotsendist kujundatigi välja siis see intressiprotsent, mis oli selle tõenäosuse protsendiga siis vastavuses või päris võrdne. Ja selles määras oli lubatud siis põhimõtteliselt intressi võtmine kaubandustehingute finanseerimisel, ja seda intressi koguti ka sarnaselt, ütleme, tulekindlustusseltside puhul ühiskassasse, et kui tõesti mingisugune mereõnnetus juhtus, siis sealt ühiselt kogutud intressi maksetest sisuliselt hüvitati need merekaubanduse kahjud, nii et need olid ka siuksed kaubanduskindlustuse või kaubalastide kindlustuse eelkäijad, sellised tehingud väga muistsel ajal. Noh, need on siis, ütleme, seal tuhanded, paarid tuhanded aastat tagasi, kuni, ütleme, sinna antiikaega välja. Ma usun, et nii kaua, kuni merekaubandus on olnud, eks on kehtinud ka need põhimõtted. Ja eks meie need omad magasiaidatki siin Eestis on ju kindlustusseltside
eelkäijad. Noh, muidugi praegu enam magasihaitasid vist ei ole, kui ainult mingisuguste arheoloogiliste mälestistena magasihaida hooned. Aga magasihait kui selline oli ju ka ühiskassa. Need olid mõisade juures tegutsevad sellised asutused, mida mõisahärra, mõisaperekond siis haldas. Ja sinna mõisnikud ise oma majapidamisest kui ka talupojad oli kehtestatud siis sellised normid, kui palju tuli seemnevilja, siis rukist, nisu, mida iganes tuua hoiule. Selleks, et üle elada siis ikaldusaastad, raskemad aastad või sõjaaastad, kus osa seemnevilja võis kaduma minna, võitnud vägede poolt kus kuskilt ütleme talunike käest ära võtta, et siis oli mingisugune puutumatu magasihait, kust ikkagi sai siis taastada, neid varusid uuesti maha külvata, võibolla küll natukene vähem kui peaks, alla normi, aga siiski midagi, et päris nälg majas ei oleks. Nii et neid magasihaitasid võib ka siis näiteks saagikindlustuse eelkäijatena välja tuua, sest saagikindlustus on üks kindlustuse liike, mis küll Eestis valmistab põllumeestele jällegi suurt peavalu, sest minu teada ükski Eesti kindlustusselts täna saagikindlustusteenust ei paku ja see on ka ütleme siis kindlustusühistu asutajate üks murekoht või üks peamine küsimus, et kui nüüd kindlustusühistu turule tuleks, et siis ta tulekski ka põllumeestele appi ja võibolla ühena esimestest kindlustusliikidest hakkaks pakkuma siis jällegi saagikindlustust, mis tervikuna võttes siin meie Eesti riiki on ju väga oluline, sest täna põllumehed pöörduvad jällegi saagikindlustuse saamiseks näiteks Saksamaa suuremate kindlustusseltside poole, sest ühelt poolt saak on vaja ju kindlustada, Eestis seda ei pakuta ja no mis siis teha, eks siis tulebki pöörduda kuhugile välismaale, et sealt abi leida. See muidugi tähendab seda, et raha voolab ju ka siis kindlustusteenuse ostmisel Eestist välja. No kui ma tulin juba siin nende kindlustuse erinevate liikide juurde, siis olgu need ka ära mainitud. Üks haaval ma neid kuidagi käsitlema ei hakka, sest ma arvan, et teie head videovaatajad olete ka rohkemal või vähemal määral kõikide nendega kursis. Ma püüan rääkida rohkem printsiibi tasandil nendest asjadest. Aga on näiteks, noh ma siin mainisin tulekindlustust, see on siis tänapäevane kodukindlustus, mida siis kindlustusseltsid pakuvad. See kuulub sinna kahjukindlustuse valdkonda, kõik muu, mis on siis elukindlustusega seotud, seda ma siin üldse ei hakka käsitlema, see ongi elukindlustus, seda saate pankade kodulehtedelt uurida, pankade juures tegutsevad pankade elukindlustusseltsid, millised tingimusi nad pakuvad, mida see elukindlustus endast kujutab, näeks lühidalt öeldes see kujutabki endast seda, et kui töövõime teil langeb, olete töövõime languse vastu ennast kindlustanud, maksate iga kuu mingisuguseid makseid elukindlustusseltsile või päris surma saate kuidagi õnnetult või enne tähtaega nii öelda, noh, ütleme siis parimas eas, parimas tööeas, et teie perekonnal kaob ära siis toitja teie näol, olete selle vastu ennast kindlustanud, siis kindlustusselts hakkab naisele, lastele maksma siis seda kindlustushüvitist teie enneaegse või siuks õnnetu surma puhul. Et noh, see on siis see elukindlustuse printsiip. Aga see kahjukindlustus, millest ma nagu rohkem räägin, see võib olla siis omakorda kaheks jaotatud. Noh, ma siin ütlesin kodukindlustus, see kuulub suuremasse kategooriasse nagu siis vabatahtlikud kindlustusliigid. Põhimõtteliselt vabatahtlikult võib kindlustada mida iganes, kas või seda, et oh, siin kuidas rahvusvaheliselt on, et on juuksed, lähevad enne aegu halliks. Olete plaanid, et juuksed lähevad halliks 50 aastaselt, mitte varem, aga lähevad näiteks 45-aselt, siis saate hüvitist või tuleb lisakilosid juurde mõnele modellile või sportlane kaotab, ma ei tea, oma jalalihast töövõime, et siis ka need võivad olla kindlustatud, mida iganes võib välja mõelda või hambakaotus, kindlustus või mida iganes, see on siis vabatahtlik kindlustus. Versus siis sundkindlustus, no need on väga siuksed erinevad. Eestis me teame näiteks liikluskindlustust, põhimõtteliselt ei tohi minna autoga liiklusse, kui ei ole tehtud autole liikluskindlustust. See on selle kaitseks, et põhimõtteliselt noh, teie võite sõita sapakaga või moskvitsiga või mingisuguse odavama autoga. Aga põhimõtteliselt
te võite olla liiklusõnnetuse põhjustaja ja sõita otsa mingisugusele väga kallile, ma ei kujuta ette, Porschele või mis iganes autod, need väga kallid autod on, mis maksavad sadu tuhandeid või miljoneid eurosid. Ja kui te olete selles õnnetuses süüdi, siis põhimõtteliselt on õigus teie vastu pöörata kahju nõue sellel kallil auto omanikul. Või näiteks sõidate kuhugile rongile ette, põhjustate suure liiklusõnnetuse. Rong koos oma ladungiga maksab võibolla teinekord isegi miljardeid eurosid, oleneb seda, mida ta veab, või maksab miljoneid eurosid, ei suuda elu sees kinni maksta neid kümneid ja sadu miljoneid või miljardeid. Ja vaat sellepärast ongi siis liikluskindlustus, et seda asja siluda ja tasandada, et kui kõik autoomanikud põhimõtteliselt siis koguvad vahendeid kokku iga kuu kindlustusmaksetena, et siis selles moodustub üks suur pott, kus saab hüvitada nii siukseid tavapäraseid, normaalseid kahjusid, tavalised plekimõlkimised võibolla seal sajad eurod tuleb hüvitada kuni siis selleni välja, et teinekord tuleb kuni siis 10 miljonit, 100 miljonit või miljard maksta. Ja mul on ka väga konkreetne näide, kui me Tartu Hoiu-laenu ühistu liikmete ühiselt ehitatud tuuleparki püsti panime, siis kõige esimese tuuliku labad tulid Poolast ja kaks laba said ilusti õnnelikelt suurte autodega, no neid veetakse tõesti väga suurte autodega, mitte mingisuguste suvaliste kaubikutega, nende pikkus on ju põhimõtteliselt 80 meetrit. Kujutate ise ette, kui pikk see, ütleme siis, veos peab olema. Kaks tuuliku laba said ilusti laeva peale, kolmas hakkas ka sõitma, ootas oma järjekorda, aga siis mingi suvaline Poola kaubik läks kõnni tee pealt üle, tahtis sealt järjekorrast ette trügida ja siis müksas seda tiiba, lõhkus selle tiiva ära. Pealt näha võibolla tundus, et pükkane pisikene, kriimukene, asjakene ei olegi midagi nii hullu, aga tegelikult kahju oli väga suur, sest selle laba transportimine maksab kas siis Poolast või Saksamaalt Eestisse tooduna kümneid tuhandeid, kui mitte sadades tuhandetes eurodes, sõltuvalt sellest, mis teed pidi ta tuleb. See laba ise, selle tootmine maksab, selle mahavõtmine, ühesõnaga see ei ole mingisugused tuhanded, see on ikkagi kas kümned või sajad tuhanded eurot kahju. Ja vaat siin oligi tegemist kindlustusjuhtumiga, kus siis kindlustus, liikluskindlustuse alt see asi tuli hüvitada. No muidugi siin ma oma vahel peaksin teile ütlema, et see asi on kohtus täna, kohtuveskid jahvatavad aeglaselt. Neid üksik asju ma ei hakka välja tooma, aga põhimõtteliselt jah, kui see asi väga hästi toimiks, siis see oleks pidanud välja nägema niimoodi, et Poola liikluskindlustuse selts maksab kinni sellele tuuliku omanikule, kelle laba ära lõhuti ilma probleemideta ja hiljem hakkab siis vaatama seda, kas omakorda kuskilt kellegi käest seda regressikorras välja nõuda seda kahju või hüvitada see oma klientide poolt kogutud kindlustusmaksete nii-öelda siis ühiskassast. No selle regressi ja mitte regressi juurde ma tahaksin ka tagasi tulla. Aga praegu on teema see, et sundkindlustus, no liikluskindlustus oli üks näide, aga sundkindlustus on ka näiteks pensionikindlustus. Eestis kogumispensioni makse, see on siis see teine sammas, mis nüüd tehti mitte sunduslikuks, nüüd ta Eestis enam ei ole sundkindlustus, nüüd on siis ta vabatahtlik, kes tahab, võib koguda, kes ei taha, ei pea enam koguma. Aga näiteks pensioni esimene sammas, see tähendab see sama 33% sotsiaalmaksu, mida riik meilt kogub, siis 13% sellest on ravikindlustus, see on siis kolmas sundkindlustuse liik, et siis ravikindlustus, no see on natukene seal elukindlustuse osa juba, et see tähendab seda, et kui teil midagi juhtub, näiteks neer läheb katki, lähete riiklikusse või ütleme siuksesse poolriiklikusse haiglasse ja haigekassa maksab siis kinni teil selle neeru parandamise piltlikult öeldes, et see on siis ravikindlustus 13%. No me ei taju seda kindlustusel, me võtame seda riikliku maksuna, tegelikult on see kindlustus. Ja teine, 33-13 ehk 20% sellest sotsiaalmaksust on siis pensioni kindlustus. Põhimõtteliselt selle arvelt kogutakse riiklikusse fondi, riigikassasse siis,
pensioni makseid tänastel töötajatelt ja tehakse pensioni väljamakseid endistele töötajatele ehk tänastele pensionäridele. Nii et see on ka siis põhimõtteliselt kindlustus, see on sundkindlustus. Sundkindlustustest kõik, siin võib igasuguseid muid asju ka välja mõelda, mida kindlustada, kuidas kindlustada, sest riik saab malakana kehtestada mis iganes seadusi, aga pöörame korra veel pilgu vabatahtliku kindlustuse juurde. Mainisin kodukindlustust, mis on siis sellest tulekindlustuse lepingutest välja kasvanud. On ka näiteks kaskokindlustus, kus siis see on täienduseks sellele sund liikluskindlustusele, mida ma mainisin, kus siis liikluskindlustuse puhul on kindlustatud need kahjud, mida teie sõiduki omanikuna põhjustate, olgu siis kas ette nägematusest, millest iganes teistele liikluses osalejatele, aga kaskokindlustus on siis see, kui on teie enda sõidukile põhjustatud kahju, ükskõik kelle poolt. See tähendab seda, et ka teie ise välja arvatud siis teatud välistused, no näiteks, et olete purjus, see on välistus, olete selle kahju põhjustanud, makstakse välja või keegi teine on kahju põhjustanud, no näiteks sõideti teie autole otsa, kas parklas või liikluses, see, kes otsa sõitis, see põgenes sündmuskohalt ära või lahkus, ei teadnud, et ta otsa sõitis, on kriim või mõlk teie auto peal, saate öelda, et näed, kaskokindlustusega on kindlustatud ja palun see välja maksta, see, kes selle põhjustas, see ei puutugi niivõrd asjasse. No, siis on reisikindlustus, on see sama saagikindlustus, mida ma siin mainisin, on erinevad vastutuskindlustused, näiteks arstide vastutuskindlustused, pankrotihaldurite vastutuskindlustused, kohtunikel võiks ka ju olla vastutuskindlustus valesti tehtud otsuste eest, paraku seda ei ole, see on omaette mõttekoht, kas peaks olema, või poliitikute vastutuskindlustus, mis on kõige tähtsam ja kõige vastutusrikkam amet Eestis parlamentaarses riigis, see võiks olla ju Riigikogu liikme amet, 101 inimest teevad igapäev otsuseid või jätavad otsused tegemata, aga otsustel on ju tagajärjed, see tähendab seda, et kas ei võiks mõelda siin selle peale, et kehtestada ka Riigikogu liikmetele kindlustamise, vastutuskindlustamise nõue. See tähendab seda, et kui räägitakse, et võt, me võtame nüüd selle seaduse vastu, olgu kas või see sama seadus, kus siis pensionifondid, ütleme siis selle teise samba osas lasti vabaks, et ei ole enam riikliku kogumist. No siin olid ju vaidlused, et me ei tea, kas on positiivsed tagajärjed või negatiivsed tagajärjed. Ise küsimus on, kuidas seda muidugi mõõta, aga ütleme, et leitakse mingi võimalus, kuidas seda mõõta, kas või rahva kogutulu vähenemisena või siis suurenemisena. Et tõepoolest, kui võeti vastu otsus kõige parema teadmise juures, et näed, me tahame siin tõsta elujärge, asja teha paremaks, aga tegelikult läks hoopis vastupidi, siis on ju see ka kindlustusjuhtum. Täpselt samamoodi nagu pankrotihaldurite puhul, mis on pankrotihalduri vastutuskindlustus, ongi see, et kindlustatakse valede otsuste vastu, kus pankrotihaldur on siis põhimõtteliselt teinud sellised otsused, mis näiteks kahjustab võlausaldajate huve, läheb seadusega vastu ollu, mida iganes, no aga näiteks Riigikogu vastu võetud otsus võib minna vastu ollu põhiseadusega, no samamoodi nagu pankrotihaldurite vastutuskindlustus, võiks ju ka see olla kindlustusjuhtum. No see on lihtsalt mõtteaineks, mõtteharjutuseks, mida kõike saaks teha ja mis see vastutuskindlustus on. Nii et nagu ma siin ka enne mainisin, kindlustusel on veel erinevaid alaliike, kas või kõhupekki saab kindlustada, kes tahab, et seda pekki oleks, kes tahab, et seda pekki just ei oleks ja juurde ei tekiks, kõike saab kindlustada. Ma usun, et kui uurite rahvusvaheliste kindlustusseltside, suurte kindlustusseltside kodulehekülgi, siis võite sealt näha väga erinevaid ja väga kummalisi valikuid. Nüüd järgmine teema, mida ma tahaksin käsitleda tänases loengus, on garantiid ja käendused ja just nimelt pangagarantiid ja pangakäendused. Aga enne, kui ma selle teema juurde lähen, siis ma lubasin kindlustuse all rääkida ka regressist ja siin tuleb see kindlustuse aktsiaseltsiline ja ühistuline olemus, nende võrdlus, nende erinevus väga hästi välja. Ja siin ma palun teil ka kaasa mõelda nii selle loengu ajal kui ka hiljem, kui loengu kinni panete kodus, midagi teete, mõelge selle üle, nimelt regressi õigus.
Näiteks Eesti kindlustusseltsid järjest rohkem on asunud kasutama seda sama regressiõigust. Noh, näiteks nagu ma siin ütlesin, et on liikluskindlustus, kogutakse makseid. Need maksed kogutaksegi selle pärast, nii nagu omal ajal tulekinnitusseltside liikmed kogusid makseid selle pärast, et kui midagi juhtus, kellegi maja maha põles, siis sealt ühiselt kogutud maksetest, ühiskassast oli võimalik võtta rahalised vahendid ja asi korda teha. Ja see ei pidanud olema kellegile kasumi teenimise allikas, aga samas, kui sellest ühiskassast midagi üle jäi, võib ju seda ka jagada, olgu siis ühistu puhul kõikidele ühistu liikmetele või kui ei ole ühistu, on kindlustus aktsiaselts, siis selle aktsiaseltsi omanikule. See iseenesest on täiesti okei, selle vastu ei saa midagi öelda, on ju kapitalism. Aga regress on veel midagi muud. Ja ma juhiksin siin tähelepanu sellele, et ka regressi puhul kindlustusmakseid kogutakse, näiteks neid samasid liikluskindlustuse makseid. Moodustub selline ühiskassa, moodustub pott, kui juhtub õnnetus, võetakse sealt potilt või potist õigemini. Aga nüüd näiteks, miks juhtus liikluskindlustus? Juhtus näiteks või kindlustusjuhtum, juhtus sellepärast, et see sõiduki juht oli purjus. Sellepärast sõideti otsa. Ja nüüd teatud juhtudel annab see võimaluse pöörata kindlustusseltsil nõue tagasi selle purjutanud sõiduki juhi vastu, kes siis selle juhtumi põhjustas. Pealt näha tundub nagu täiesti okei. Aga tahate, ma ütlen teile, kes ei ole ise välja mõelnud, miks see tegelikult ei ole okei? Ta ei ole okei sellepärast, et pange tähele, kindlustusmakseid kogutakse, see sama purjutanud kindlustusjuht või sõidukijuht seal hulgas ühiskassasse, sealt ühiskassast võetakse hüvitamiseks makseid. Aga nüüd, kui kindlustusselts pöörab regressi selle sama purjutanud sõidukijuhi vastu, siis tegelikult sinna samasse ühisesse potti selle sisse nõutud, regressiga sisse nõutud nõude ulatuses koguneb veel teine samasugune kindlustusmakse. Ehk sisuliselt kindlustusmakset võetakse regressi puhul kaks korda. Ja kes pistab selle taskusse? Okei, kui tegemist on kindlustusühistuga, siis pistavad selle taskusse kõik ühistu liikmed, kelle vahel see ära jaotatakse. Siis võiks otsida veel selles mingisugust mõtet, loogikat või õiglust. Aga kui kindlustusselts aktsiaseltsina paneb sellele käpa peale, siis minu arvates see on see, millest võlaõigusseadus räägib, kui ta sätestab alusetu rikastumise punkte, paragrahve, juhtumeid. Minu arust alusetu rikastumine peaks olema keelatud. No loomulikult teatud juhtudel, jah, võiks kasutada regressi. Need võiksid olla need juhud, kus tõesti tegemist on väga suurte kahjudega ja selle ühiselt kogutud potist ei piisa, et kõigutatakse järelikult siis seda tervet süsteemi ühe rangelt eksinud kodaniku või isiku või kelle iganes poolt. Noh, sellisel juhul võiks tõesti olla regressi osaline rakendamine õigustatud selleks, et päästa see ühine pott ja mitte lasta tervet süsteemi alla vett, kuigi siis peaks juba mõtlema, et kas see süsteem ise on mitte toimiv ja vale, sest kindlustus, tulles tagasi tema algse põhimõtte juurde, ongi ju selle kaitseks tehtud, et kui on väga suured kindlustusjuhtumid, väga suured ka kataklüsmid, et siis üks inimene nagu nii ei suuda seda kinni maksta, et hakata nendes tingimustes pöörama siis regressi tema vastu, noh, see on juba tegelikult nonsens, sest ta nagu nii ei suuda seda kinni maksta ja see on järjekordne uus teema, mis saab nendest inimestest, kes on eksinud, no kas või näiteks purjutanud, ja siis rongi ette sõitnud ja siis tal kindlustus näiteks ei ole või pööratakse see kahjunõue regressiga tema vastu, nõutakse näiteks 10 miljonit sisse. Mida see inimene siis tegema peab? No eeldusel, et ta ei ole just suurpanga mingisugune suur omanik rahvusvahelises mõõtmes, siis tal seda raha muidugi ei ole ja ei saa terve eluea jooksul olema. Ja siis see tähendab ju seda, et ta peab minema kuritegelikule teele, kas kellegi käest röövima, pettusega välja petma kuskilt või midagi taolist tegema, nii et sooritama siis uue kuriteo. Nii et noh, see on omaette teema. Aga millal võiks regress olla õigustatud? Noh, õigustatud võiks ta olla siis, kui tõesti on tegemist kindlustuspettusega,
et ma tõesti, noh, jah, olen maksnud kindlustusmakseid, aga siis lähen ja sooritan kindlustuspettuse, näiteks sõidan ise auto hunnikusse ja ütlen seda, et juhtus õnnetus, palun makske mulle välja, tegelikult see auto oli enne juba vigane nii edasi, ma tahan lihtsalt tulu teenida selle kindlustamise pealt. Et siis nendel juhtudel tõesti oleks ka õiglane ja õige seda regressi sisse pöörata. Aga vaat, see regressi teema, siin ongi see küsimus selles, et tegelikult regressi juhtumite puhul kindlustusmaksed kogutakse kaks korda ja siin tuleks küsida ladina keeles kue bono, kes kasu sellest saab, et kui seda kaks korda kogutakse ja kindlustusseltsi omanik sellest kasu saab, siis vaat see ei ole jällegi õiglane, sest ka Eesti kindlustustegevuse seaduse algpõhimõte on see, miks ka kindlustuspettuste vastu ollakse. Ollakse ju sellepärast, et kindlustus ei tohi olla kellegile rikastumise allikas. Ta peab olema lihtsalt kahjude hüvitamiseks. Ja noh, muidugi vaikimisi mõeldaks siin seda, et sa ei tohi sooritada kindlustuspettust, aga teiselt poolt, kas kindlustusseltsi omanik tohib siis läbi regressi koguda ühte ja sama kindlustusmakset kaks korda ja kas see ei ole samuti kindlustuspettus. Nii et see on see mõttekoht. Aga nüüd, nagu lubatud, loengu teine osa, garantiid, käendused ja mitte just siis üksikisiku seisukohalt, vaid panga seisukohalt. Nimelt ka pank võib lisaks sellele, et ta lubab kedagi finanseerida, reaalselt raha anda, laenu anda, võib finanseerida nii öelda ka selles formis, et ta annab lihtsalt garantii või annab käenduse. Ja nii mingiski mõttes on ju see ka tegelikult seotud kindlustamisega, ehk ta kindlustab siis kellegi teise võetud laenu, kelleltki kolmandalt, selle vastu, et see isik, kes laenu on võtnud, võibolla siis ei maksa seda laenu tagasi, ükskõik, mis need põhjused ka ei ole. Fakt on see, et ta ei maksa tagasi ja siis laenuandja tahaks saada mingisugust tagatist, kui muid tagatis ei ole, näiteks seal, nagu ma eelmistes loengutes rääkisin, mis võivad olla tagatised, kinnisvara hüpoteegid, registerbandid, käsibandid, noh, mis iganes, kui ei ole, siis üks võimalus on ka näiteks see, et pank, finantsasutus, näiteks Eestis on selline riiklik või poolriiklik maailu edendamise sihtasutus või ka näiteks KredEx või EAS, kes sellised garantiisid ja käendusi annavad, annavadki siis tagatise laenule või lisatagatise ja kui siis põhitagatisest ei piisa, et siis lähebki käiku, noh, selline garantii, selline käendus. Ja ka kindlustusseltsid põhimõtteliselt väljastavad noh, siuksed garantiikirju või siis teevad siuksed eri kindlustusi. No neid nimetatakse näiteks laenu maksete kindlustuseks või siis faktooringu kindlustuseks, et juhul kui siis see tegelik isik, kes on näiteks siis faktooringu alusel kohustatud arvet kinni maksma, arve esitajale seda ei tee, siis pööratakse näiteks nõue kindlustusseltsi vastu või siis panga vastu, kes taolist kindlustust on pakkunud. No see ongi siis tegelikult otsapidi ju kindlustus, et kuidas seda vaadata, siin on nagu juriidilised nüansid, mida mina siin lahkama ei hakka, aga no peamine lahknevus ongi siis selle vahel, et kas tegemist on garantiiga või on käendusega, see kehtib muide ka üksikisiku puhul. No käenduse puhul on asi selline, et kui te olete kas eraisikuna kellegi laenu käendanud või siis ka pank on siis suure asutusena kellegi võetud laenu kellegi ees käendanud, siis käendus tähendab seda, et maksimaalselt on õigus nõuda seda osa, mis on siis võlgnevuses, mis on muutunud sisse nõutavaks. Noh, sisse nõutavaks muutumine, see on oma ette teema, mitte kõik laenud ei ole sisse nõutavad. Sisse nõutav on see osa, mis on võlgnevuses ja mis lepingu järgi on muutunud sisse nõutavaks. Noh, näiteks sageli on paika pandud laenu lepingutega siis see, et kui on kolm osamakset võlgnevuses, et siis põhimõtteliselt on õigus laenu leping üles öelda ja kui ta on üles öeldud, siis ta on põhimõtteliselt sisse nõutav, aga mitte ka kohe ja alati, vaid ainult siis, kui selle kohta on notariaalne kokkulepe. No tavaliselt sellised notariaalsed kokkulepped on tehtud kinnisvara hüpoteekidega tagatud laenude puhul, mis on kohe sisse nõutavad selle hüpoteegi raames,
aga kui seal on kõrval näiteks siis käendused, siis see käendus ei ole koheselt sisse nõutav. Käenduse sisse nõudmiseks tuleb esitada kohtusse hagi, olgu ta siis kiirmenetluse korras või tavamenetluse korras ja kui kohus teeb otsuse, et jah, see võlgnik on võlgu, siis see kohtu otsus sisuliselt ongi täite dokument, sellega, selle dokumendi saamisega võibki siis öelda kohtu otsuse saamisega, et laen on muutunud siis sisse nõutavaks, võib sellega minna siis täituri juurde, täitur hakkab sisse nõudma ja muuhulgas saab siis realiseerida ka antud käenduse. Et vaat see on siis see käendus, mille realiseerimise eeldus on siis see, et põhimõtteliselt jah, laen peab olema sisse nõutav. Või see kohustus, mille tagatiseks siis käendus on antud. Aga garantii on siis selline, kas siis maksed dokument või pigem makselubadus, mis sisuliselt kohe ja vastu vaidlemata peab minema täitmisele. See tähendab seda, et kui näiteks laenuandja Aadu on annud Peedule laenu ja Cedu on annud garantii kirja, et Aadu esimese nõudmise peale tuleb garantii välja maksta, siis põhimõtteliselt, kui Aadu laenuandja ütleb, et minul on selle laenuga probleemi ja mina tahan nüüd selle garantii realiseerida ja garantii oli antud näiteks miljonile eurole, siis põhimõtteliselt Cedul on kohustus see miljon eurot Aadule kohe välja maksta ükskõik, kas tegelikult oli probleeme selle laenuga või ei olnud ja ükskõik, kui suur oli reaalne sissenõutav võlgnevus Peedul Aadu ees, see tähendab võibolla reaalne võlgnevus võis olla 100 000, aga Peedul põhimõtteliselt garantiikirja järgi on õigus nõuda miljon, kui see garantiisumma on pandud sinna garantiilepingusse miljon. No loomulikult siin tekib see küsimus, et kas siis võib ebaõiglaselt midagi nõuda rohkem kui on tegelikult kahjud? No vastus on tegelikult ei, aga mingis mõttes jah, et põhimõtteliselt kohe võib nõuda. Sest seal võivad olla ka ju kõrval kulud, et hea küll, et praegu võibolla Peedu ei ole nii palju võlgu, aga sisse nõudmisega tekkisid seal veel leppetrahvid asjad, mida siis see täiendav garantiisumma peaks, ütleme siis, katma, et sellepärast ongi see garantiisumma võibolla siin algsesse lepingusse pandud suurem. Aga noh, see ei pruugi nii olla, see võib ka olla jällegi tegemist alusetu rikastumise klausliga võlaõigusseaduse mõttes, aga sellisel juhul, ütleme siis, see kohtusse andmise initsiatiiv peab tulema selle poolt, kes sinna garantiikirjal on alla kirjutanud, kes selle garantii on annud, ehk tema asi on siis tõestada, et võt selle Aadu, selle laenuandja tegelik kahju ei olnud selle tehinguga mitte miljon, vaid oligi näiteks 100 000 ja 900 000 on ta alusetult välja nõudnud. Noh, siis see on oma ette menetluskohtus, kui kohus mõistab selle niimoodi, et jah, tõesti, et kulud ei ole olnud miljon, ja 900 000 ulatuses on siis see Aadu alusetult rikastunud, siis on see selline otsus, aga siin me räägime sellest, et mis on siis garantiikirja ja käenduse vahe. Käenduse vahe ongi see, et siin laenuandja saab sisse nõuda ainult käenduse, mille aluseks olev, ütleme siis, kohustus on muutunud sisse nõutavaks. Selle kohta on täite dokument, noh, sisuliselt siis kohtu otsus, garantiikirja puhul ja siis ütleme ainult käenduse puhul selles ulatuses, mis siis see reaalne nõue on või reaalne kahju, aga garantiikirja puhul siis põhimõtteliselt ikkagi kogu selle garantiisumma ulatuses garantiiandja peab alluma kohe selle maksmise nõudele. Ja noh, siit kolmandaks jookseb sisse ka võibolla erisus, kuigi on väga palju sarnasusi, nagu aru saate, kindlustusest, kus kindlustus ka ei hüvita mitte siis nii-öelda garantiikirja vormis, kui ta just ei ole annud garantiikirja vormis seda kindlustuslepingut välja. Vaid ta ka hüvitab reaalse tekkinud kahju, see tähendab seda, et kui maja on kindlustatud näiteks 100 000 eurole, aga no mingi veoks sõitis majale külje pealt sisse, seal üks külg läks katki, no seal voodrilauad, aknad, asjad, tuli värvida, tuli voodrilauad asendada, tuli töömehed palgata, reaalne kulu oli 100 000, või ütleme siis 10 000, et siis tegelikult kindlustusselts ei maksa välja mitte 100 000, vaid maksabki selle reaalse kulu 10 000. Nii et vaat see on ka siis see erinevus nüüd siis garantii ja kindlustuse vahel. Nii et võib öelda, et mis see kindlustus siis on, eks see kindlustus on mingis mõttes segu käendusest ja garantiist,
et kui jällegi minna liigitamise peale, et siis kindlustus võiks asuda täpselt garantii ja käenduse vahel. See on nüüd see teine teema, mida ma loengus tahtsin käsitleda. Siin on mõtteained, saate edasi mõelda. Aga kolmas teema on emissioonid, emissioonide korraldamine. Seda olete ka ju minult loenguvaatajana küsinud, et millised on võimalused lisafinanseerimiseks, kes on tahtnud, et ma räägiksin börsidest lähemalt. Võibolla ma seda ka teen järgmistes loengutes, kuidas aega ja võimalust on. Võimalus siis ka ette valmistada, sest niisama udu ei tahaks ajada. Aga emissioonid on üks võimalus, kuidas pangad saavad aidata siis oma kliente või oma liikmeid lisaraha kaasata, ehk siis seda finanseerimist ka siis selle kaudu korraldada. Et ei ole niimoodi, et pank peaks olema ainult laenu andja rollis, et ise leidma kuskilt raha ja siis seda raha edasi laenama kliendile, vaid põhimõtteliselt pank võib teha ka avalikkusele või teistele oma klientidele üleskutse, et vaadake, siin on üks tubli mees, nimeks on Aadu näiteks jällegi ja temal on siukene vahva ettevõtmine, tahab tootmist alustada ja selle tootmise alustamiseks on tal tarvis näiteks siis 1 miljon eurot. Ta on valmis maksma intressi, vaat nii palju, näiteks 5% aastas. Ta vajab seda finanseerimist 3 aastaks ja intressi saab ta maksta siis niimoodi, et näiteks kord kvartalis iga 3 kuu tagant saab teha intressimakse ja võlakirjad ostab perioodi lõpul tagasi. Ehk siis 3 aasta pärast maksab siis kõik võlakirja investorite sisse paigutatud raha endele investoritele tagasi, kes pani 1000 eurot, saab 3 aasta pärast 1000 eurot tagasi ja kord kvartalis siis intressimakseid. Noh, arvutada välja, palju see siis on. Seda saab igaüks ise kodus teha, kui intressimäär, nagu ma siin rääkisin, oli näiteks 5% aastas. Et see võiks olla siis kodune arvutusülesanne. Seda võite mulle panna tagasisideks meili peale, et kui suur see intressimakse siis on kvartalis, kui üks võlakirja investor on soetanud näiteks 10 000 eurot või 10 000 euro väärtuses selle ettevõtte võlakirju. Nii et siin ma põhimõtteliselt rahvalikult rääkisingi ära selle, mis on siis emissioonide korraldamise põhimõtte. Põhimõtteliselt veel kord üle korrata lühidalt. Pank selgitab välja oma kliendi finanseerimisvajaduse, paneb paika, kui palju see on, näiteks 1 miljon eurot. Siis selgitab välja, kui pikaks ajaks klient raha tahab, näiteks 3 aastaks, 5 aastaks. Kui palju ta suudab intressi maksta, kui tihti ta seda intressi saab maksta, tahab maksta ja muidugi teiselt poolt arvestab ka sellega, millega võiksid olla nõus võlakirja tulevased ostjad. Et võib-olla küll võlakirja väljaandja see ettevõtte tahaks maksta perioodi lõpul ainult intressi, aga nendel tingimustel pank teab, et tema kliendid küll ei ole nõus võlakirju soetama, soovitab, kuule, aga maksa siiski kord kvartalis või maksa kord kuus, kuidas siis konkreetsel juhul kõige parem on. Loomulikult ei pea emissioone korraldama ainult võlakirjade osas, võivad olla ka näiteks aktsiaemissioonid, et see sama Aadu ei anna välja mitte võlakirju, vaid annab aktsiaid. Võtab panga kaas kliente endale siis põhimõtteliselt kaas osanikeks või kaas aktsionärideks. Et see on ka üks võimalus ja siin on siis panga roll määrata kindlaks, mis võiks olla selle aktsiaemissiooni maht jällegi, kui palju võiks olla selle aktsia alghind, kui kauplema hakatakse, milline on panga enda roll, kas ta ka ostab osa emissioonist ära, see muidugi kehtib ka võlakirjade puhul. Pank võib olla siin ka ise see, kes selle emissiooni ära ostab esmaturult, esmaemissioonina ja siis hakkab jupikaupa müüma oma klientidele või avalikusele maha neid võlakirju või neid aktsiaid. Ja muide, siit me liigume jällegi ühe siukse mõtte ülesande juurde. Te olete ju kõik kuulnud või näinud või kuidas keegi ajakirjandusest, kuidas ikka kas Euroopa Keskpank või mõned pangad siin rahvusvahelisel areenil või ka mõned suured ettevõtted või ka riigid, riikide valitsused korraldavad võlakirja emissioone ja
pakuvad isegi viimasel ajal negatiivset intressi, negatiivset tootlust. Noh, see tähendab seda, et noh, tavaliselt oled ju harjunud seda, et ostad näiteks 1000 euro eest aktsiaid või siis võlakirju ja siis dividendide või intressidena saad veel sinna natukene juurde, näiteks 50 eurot mingisuguse perioodi peale ja tagasi saad siis müüa selle võlakirja ka 1000 euro eest. Ise oled tulu saanud 1050, lahutad sealt 1000 maha, ongi 50 eurot tulu, aga nüüd, kui on negatiivne tootlus, negatiivsed intressimäärad, et siis see, kes laenu võtab põhimõtteliselt, et see maksab vähem tagasi, kui ta võttis, see tundub natukene nagu loogika vastane. Ma ei tea Eestis ausalt öeldes ühtegi ärimeest, ma ei tea ka Tartu hoiulaenuühistus ühtegi liiget, kui Tartu hoiulaenuühistu pakuks välja, et kuule teeme hoiuse, kus see -1% on hoiuse intressimäär, et paned 10 000 sisse, saad 100 võrra vähem tagasi, saad siis 9900 tagasi, on ju hea pakkumine. Ma ei usu, et tegelikult see oleks hea pakkumine, et ükski liige selle peale tuleks, me jääksime kuivale, aga olete ju meediast tähele pannud, et Euroopa Keskpank või riikide valitsused just nimelt sellised emissioone korraldavad ja need märgitakse ime kiiresti täis ja miks märgitakse täis? Aga sellepärast, et pankade roll võib emissiooni korraldamisel olla ka see, et ta on nii-öelda see promootor või nii-öelda see üles haipia rahva keeles, kes ostabki enamuse või näiteks kogu emissiooni turu pealt kohe ära, näitab seda, et meeletu nõudlus on börsil turul selle võlakirja, selle aktsia järgi, mida välja antakse. Siis ka nõrganärvilisemad investorid vaatavad oma graafikuid, tormavad ostma, vaatavad, ahaa, no mis siis, et on igavesti vilets tootlus, aga kõik nõuavad suured institutsionaalsed investorid ostavad, järelikult peab see olema väärt kaup, mina lähen ja ostan ka. Ja muide, noh, see võib tunduda sükkene loll jutt, kui Andro Roos siin seda räägib, kes seda jääb uskuma, aga arvestage sellega, et Andro Roos on üks asi, minu tänane seis on teine asi, ja seis just selles mõttes, kui hästi ma teid hüpnotiseerida oskan, kui hästi ma oskan teid viia juksesse oma elementi. Näiteks mina olen näinud kõrvalt kohtutäiturite juures laivis või reaal elus korraldatavaid oksjoneid, kus inimesed tõesti istuvad laua taga, kohtutäitur on haamriga seal nende vahel ja inimesed pakuvad metsa maa eest mingisuguseid summasid, üks pakub 1000, teine pakub 2000, siis läheb 3000 peale, siis läheb juba 10 000 peale ja lõpuks läheb võib-olla 100 000 peale ja siis kohtutäitur paneb 3 korda haamriga vastu lauda ja ütleb, et müüdud ja siis kui läheb 5 minutit mööda, siis see õnnelik ostja mõtleb, mis kuradi pagana pärast ma ostsin 100 000 euro eest sellise metsatüki, mille raieõiguse müügist saab võib-olla täna ainult 30 000. Ma vist läksin päris lolliks. No vaat see ongi näide hüpnoosist ja see on ka näide pankade rollist hüpnoosi läbiviijana, hüpnotisööridena, promootoritena, mingisuguste tehingute, aktsiate, võlakirjade, väärtpaberite üles haipijana. See on reaalsus, sellega pangad tegelevad ja muuhulgas teenivad ka kasumit, nagu hüpnotisöörid või nagu psühiaatrid, psiholoogid teenivad hüpnooside läbiviimise pealt ju ka endale töötasu, mis psühiaater või psühholoog see oleks või hüpnotisöör, kes ei suuda oma patsienti hüpnotiseerida ja sellega talle võib-olla head teha, mingisugune hea mõte talle pähe panna. No vaat pankade puhul on täpselt sama asi, et mis pank ta oleks, kui ta ei suuda oma klienti, kes on huvitatud väärtpaberite ostmisest ära hüpnotiseerida selleks, et teenindada teist klienti, kes neid väärtpabereid müüa tahab. Pank teenib ju mõlema peal. Nii et vaat see olekski siis see osa, mida ma tahtsin rääkida emissioonide korraldamisest. Loengu lõpetuseks ma paluksin teid kõiki tafli juurde ja ma tahaksin näidata ühte põhimõtet, mida üleöö deposiitidena pangad pakuvad, mitte küll väga laiedele rahvamassidele, siin 10 aastat tagasi olid need, ütleme siis, juksed laiatarbe, põhimõtted laiatarbe, kaubad, aga see on üks võimalus, kuidas põhimõtteliselt on võimalik ettevõtetel, kas siis pankade vahendusel või otse, kui on häid kontakte,
endale raha kaasata ja selle põhimõtte või selle teenuse nimi on siis hoiuse sertifikaat. Ja põhimõtteliselt teemaks on nüüd hoiuse sertifikaat. Teeme graafiliselt siia tahvli peale. Ma kasutan esimest korda seda tahvlit, et olge vähem kriitilised selle suhtes. Ka mulle on see esimene kord, vaatan, kuidas välja tuleb. Ma ei tea, kas siia mingisugust punast joont tuleb. Ma loodan, et tuleb. Igal juhul kujutame ette, et on mingisugune selline leheke. No esialgu kujutame ette, et on paperi peal ja füüsiliselt on lihtsam ette kujutada. Selle peale on kirjutatud hoiuse sertifikaat. Ma ei hakka siia pikalt välja kirjutama. Käekiri ei ole nii hea ja selle nimi väärtus on näiteks 1000 eurot. Ja see hoiuse sertifikaat, tal on ka tähtaeg. See tähtaeg on näiteks 1 aasta. Ehk siis 12 kuud. Ja nipp selle hoiuse sertifikaadi juures on see, et miks peaks keegi seda paberi lipikut ostma. Mäletate, ma olen siin ikka läbiva teemana käsitlenud Andro Roosi lipikuid, aga need lipikud on reaalsed, no kas nüüd just Andro Roosi lipikud, aga pangad selliseid lipikuid pakuvad müüa, see on üks finantseerimise korraldamise vorme. Ja noh, mis see surve metod või präänik? Antud juhul võiks olla see, et seda ilusat lipikut saab osta, mille nimiväärtus on 1000 eurot, näiteks täna päeval number 1, esimesel päeval, 900 euroga. Ja põhimõtteliselt, kuna see tähtaeg on 12 kuud, et siis hoiate seda lipikut enda käes 12 kuu jooksul, ja 12 kuu pärast, kui siin aeg läheb mööda, 365. päeval, on võimalik saada selle lipiku eest täpselt see nimi väärtus, mis selle lipiku peal toodud on, 1000 eurot, ja teenida kasumit 1000 miinus 900, 100 eurot. Aga põhimõtteliselt, miks see lipik on hea? Ta on hea sellepärast, et ta on füüsiliselt teil taskus. Võiks öelda seda, et hoiuleping võib ka ju olla füüsiliselt taskus. Aga hoiulepingul on see viga, et ei saa seda sealt taskust vahepeal välja võtta. Näiteks teie nimi on Aadu, võtate välja taskust selle lipiku, mida te ei saa hoiulepinguga teha. Lähete Peedu juurde ja ütlete, kuule Peedu, mul on siin üks väga hea lipik, siia peale on kirjutatud 1000 eurot, aga sa saad selle kätte 365. päeval. Praegu on siis pool aastat möödas. Ma müün sulle selle lipiku, no mitte päris 900 euro eest, nagu ma ise ostsin, aga ma müün sulle selle 950 euro eest. Saan 50 eurot ise vahelt selle poole aasta eest, mis ma seal seda enda käes hoidsin. Siis võtad selle endale ja kui tuleb aasta lõpp, saad 1000 eurot kätte, teenid ise ka 1000 miinus 950 eurot ehk 50 eurot. Ja põhimõtteliselt see tähendabki seda, et see lipik, see hoiuse sertifikaat erinevalt tavalisest hoiuse lepingust võib hakata ringlema erinevate turu osaliste käes. Aadu käest Peedu kätte, Peedu käest Seedu kätte. See on sama tšeki süsteem, millest ma rääkisin arveldusteenuste all. Need on need samad Eesti vekslid või suvaline alternatiivraha või ka suvaline raha, mis ka tegelikult oma olemuselt, mida keskpangad välja annavad, on ju ka hoiuse sertifikaat, mis siis ringleb ja võib-olla lõpuks jõuab siis algpunkti tagasi pangakätte või keskpangakätte, kes seda välja on andnud. Ja nüüd laiendame seda põhimõtet, ega see ei pea ju olema tänapäeval põhimõtteliselt füüsiline lipik, mis sul on pinsaku või jope taskus, vaid see võib olla ka virtuaalne ühik sinu pangakontol, sinu panga väärtpaberi kontol, et sa ühe klikiga või kahe klikiga annad selle oma virtuaalselt kontolt edasi Peedu virtuaalsele kontole, see annab Seedu virtuaalsele kontole. Iga kord on võimalik teenida ostu- ja müügihinna vahega, kuni lõppkokkuvõttes, kui on tähtaeg, näiteks see sama aasta aega saab täis, siis pank ostab selle virtuaalse lipiku tagasi ja maksab viimasele omanikule selle lipiku nimiväärtuse välja. Nii et see on üks reaalne võimalus, kuidas on võimalik asju korraldada pankade vaheldusel, nagu ma ütlesin, aga tegelikult võiksin ka mõelda mingisuguse alternatiivse börsi peale. Ka see oleks võimalus, me ju räägime, et Eesti on innovatiivne riik, see on kodune ülesanne, mõelge,
kuidas saaks kodaniku algatuse korras selle sama põhimõtte Eesti väikeettevõtete jaoks tööle panna. Aga head videovaatajad, head loengu kuulajad, sellega on tänased teemad kõik käsitletud, mõtteainet on piisavalt, siin saate iseseisvalt edasi mõelda ja kohtumiseni juba järgmistes loengutes.